Happy Sabbath ci-in ah, Malaysia om Zomipi SDA te zongin ah leitung mun tom gam tom a om Adventist pawlpi mi khempeuh a masa in ah Jesu min tawh nohset nuam ing. I omna tek ah a cidam le mate hun pha a zang thei kim tek dingin ah zong ong lamen beh lai ing. Tuni-in Topa hoihnate hangin ah kal khat khit kal khatte Sabbath nite hun nuamte zang to thei zel in ah tuni-in ah kha thum bang mate a cing ding to ta in ah i Topa hehpihna tawh hun sia bang buaina i kim i pam a om mah taleh eite in ah ama min siangtho phat in ah Sabbath nite pongman in ah mate i omna ciat panin ah zangkhawm thei manin ah i Topa min phat masa hang. Tuni hun paizia ding kong gensuk ding a, tua khit ciangin ah i hunte kipan pah ding hi. Den ciangin ah Topa min phatna khat kinei ding a, tua khit ciangin ah lesson, mission news genna tangkhualpi in hong nei to ding hi. Tua khit teh Sia David Lian in ah lesson hilhna hong nei to ding a, tua khit ciangin ah sermon sun hunpi divine service ah Sia Kham Khen in ah hun hong zang to suak deh manin ah tuni hun zat dan ding tua teng hi in ah kuamah peuh in ah thu ngai ding le mate Pasian thuman thutakte i hih theihna bang tawh mah pangkhawm dingin ah hun la tek ni cih masa in ah Jesu min tawh kitheisak nuam hang. Tu-in ah i hun khempeuh Topa in ah hong gualzawhpih nadingin ah ki-apna ken hong nei ning. Siangtho, siangtho ci-a vanmite phat, van a mang kong biak Topa, tuni-in nangman nong hehpihnate hangin ah leitung kim le pam ah Topa thusia lasia bangzah tan om mah taleh nangma hoihnate hangin Sabbath ni nuamte Topa nangman ah hih ci bangin hun phate hong pia in ah nangma min phat thei dingin thupha nong piaknate hangin ah kote in ah ko hih theihna bangin nangma min hong phat ding hi. Topa tuni-in ah nangma min tawh Topa phatna late zongin Topa lesson te a kipan nangma thuman thutak a tangko ding ka siapa uh ahi zongin tuni-in ah Topa nangman ah ko i hihna bang ciat ah hong zang inla ka hihna khempeuh nangma minthanna nong zat ding uh in leh ka hun ka vaite khempeuh nong kithuahpih ding uh in sihna pan a hong tankhia ka Topa Jesu Khrist min suangin hih thu teng khempeuh ngen kawmin nangma mainawt kong ki-ap uh hi, van a mang kong biak Topa Pasian aw. Topa hong pai ta ding hi cih tawh ken Topa min phatna hong nei ning maw. I vekpi in ah Topa min phat khawm ni. I lamet den hong it Topa hong kumsuk ding hong nai zo ta. Lai Siangtho sung genkholhnate tung khin zo, tung khin zo. Kigingsa in ngak in om ni. Ihmu mi aw khanglo mengin mihing Tapa hong paisuk ding hong nai ta. Tuni, tuni i lamet Topa hong pai ta ding hi. Tuni, tuni hong pai ta ding hi. Vanmang pangpih kikona tawh vantung mite in pengkul tum ding, tasa mite meitung tuangin va bang leng ding thangvana. Ngaklah zensing tua ni zingsang sim leitung aw mangpha man ni, ka thaman zong sang ning tua ni ka tun ciang. Tuni, tuni i lamet Topa hong pai ta ding hi. Tuni, tuni hong pai ta ding hi. Tuni, tuni i lamet Topa hong pai ta ding hi. Tuni, tuni hong pai ta ding hi. Tuni-in ah i lamet Topa mate cih la tawh Pasian min phatna i neih mah bangin ah eite in a lamen takpi le mate hong pai ciangin zong a dawn kim thei ciat dingin a kigingsa ahihna dingin mimal kim in ah eite kipuahpha ni cih hih la tungtawn in tha la khawm ni. Tu-in ah i hunte banah zom ni in ah, mission ni hong gensak dingin ah Tangkhualpi Jesu min tawh sam hi pah ni. Happy Sabbath. Tuni gamdang tangthu gen ding thulu pen bang hangin genthei cih thulu hi. Kei pen Asel Dominguez ka hi hi. Ka sanggamnu kum 14 a phak laitakin ah amah le amah kisihbawl ahih manin ah ka nu in pen dah le kap kawmsa in tanu khat neih kik ding pen hong khensat hi. Tua kawmkal ah ka nu a lungkhamsak dingin ah pen pasal no khat ahi kei pen ka piang hi. Ka nu in Portuguese ka khanglam khuapi ah Faro khua ah ka u pasal kei sangin ah kum 9 a u zaw pasal khat pen hong tenpih hi. Ka pa hileh nisuahna lai zang lamah tengin inn lam nasep sem hi. Ka nu pen a dahna teng khang mahmah hi. Tua a dahna pen ka pa in a khen banah ka u inn panin ah paikhia sawnsawn ahih manin ah kibehlap semsem lai hi. Tua bang teng khit ciangin kum 11 ka phak in ah pen ka nu in cancer natna nei in ah zato ah hong tung hi. Ka nu zato ah om ciangin ah kei pen ka inn lak sanggamte in kei hong kem in ah, nisimin Sunday ni te biakpiakna teng neihpih un ah nipi simin ah maw hong kikhoppih den uh hi. Tua le Pasian thu pen tawmtawm ka theih pian ciangin ah ka nu a dingin ah thu ka ngetsak zel hi. Tua zawh kum 2 khit ciangin ah ka nu in hong nusia hi. Ka lungsim pen bangci om ding cih nangawn kithei zo nawn lo hi. Pasian kici pen kei a dingin ah a kiphuak tawm tangthu bang hi lel hi. Ka biakinn paite khawl bikbek in ah hih Portugal khua, Portugal ah ka pa hong ciah kik ciangin amau innkuan la sungah pen kei zong ka ciah kik hi. University ka tun ciangin ah ka nuntakna pen a leh a makin ah hong paimang ta hi. Guih theih kham theihte, zat theih zanmawh, a hoih lo tuamtuam na khempeuhte tawh ka kidiah den hi. Mihing mit tawh a kimu thei khol lo khate, bawl tuamtuam khate i lauphuanna tuamtuamte pen ka thuak kha zel hi. Kum 20 ka cin ciangin kei vawh khaici mah pen at ka kipan ta hi. Kha gilo kihta in ah pen a ling den khat ka hi hi. Hih guih theih kham theihte ka khawl nop mahmah hangin ah pen kei le kei tha tawh pen khawl ka hanciam zo kei hi. Tua teng kawmkal ah ka lawm Pasian um lo, ka lawm lui Pasian um lo khat kituiphum cih ka za hi. Kei zong bang hangin kituiphum zezen na hia ci-in ah va dong hi. Lai Siangtho sim in ah, Lai Siangtho ka simsim a leh ka um hi hong ci ziau lai hi. Dawi gilote in hong buaisaknate pen ka lawm tungah gen in ah, aman zong hoihtak hong ngaihsak in ah, en dih ve, bang hangin nang Lai Siangtho sim nuam lo na hia hong ci hong dong hi. Tua dotna pen dotna hoih mahmah khat hi. Kei a dingin ah pen tua ka lawmpa hong dotna panin pen ka lungsim khat ah Pasian pen kei a dingin ah a kiphuak tawm tangthu hi nawn lo hi. Kha gilo a om lam ka theih hangin ah pen tua kha gilote sangin ah a vanglian zaw om ahihnate pen ka telto hi. Lai Siangtho sim pen nuamsa in ah, tua Lai Siangtho ka simsim laitakin ah ka lungsim sungah bang hong om hiam cih leh, kha khat in hong hopih in ah, na guih theih kham theih sukte pen khawl ta in, cih pen ka lungsim sungah hong kihopih tawh ka kibang hi. Ken bel bangmah nusiat sawm lo, bangmah hihte pen paihkhiat sawm lo ka hih manin ah, ka zongsatna pawlkhatte pen nuamsa mahmah lai veng aw ka ci lai hi. Ahi hangin ah, a tua sung mah in ah ka lungsim ah pen hong kisat suk in ah thu khat phawk theihna ka nei hi. Tua hun laitak lian man ah hih ka guih theih kham theih a zongsat hoih lo tuamtuamte pen ka nusia zo pah hi. Lai Siangtho sim pen nuamsa mahmah in ah, Piancilna a lian 3 sunga Pasian in a puksa mite taisan het lo in ah hotkhiat kik ding a gel a neihnate ka mu hi. Israel mite vai tawh kisai in ah Pasian genkholhna a vekpi in tangtung ahihnate zong ka thei hi. Ka upna khang in ah Lai Siangtho pen phuahtawm tangthu ahih loh lam ka tel ta hi. Kha tampi hong kivei to in ah a buaih ka la hi. Hih Ireland gam Dublin khua ah software engineer ka sem hi. Ni khat Pasian um lo ka lawmluipa in YouTube sermon sunga mawhna kipatcilna kici link khat hong khak hi. Thugenpa pen Seventh Day Adventist event khat hi in ah pakta mawh lo ka hih manin ah ama thugen sermon dangte zong pen ka zong lai hi. Ahi zongin ah Saturday ni pen Sabbath hi hong cih mawk ciangin ah ka sang zo nawn kei hi. Himah ta se leh ama ii sermon nate pen ka lungsim sungah belhcip den hi. Saturday cih kammal pen ko Portuguese pau in Sabadu, ahih keh Sabbath ahi hi. Bang hangin Khristian khempeuh phial in Sunday ni pen Sabbath in zang mawk uh hiam cih dotna pen ka lungsim sungah hong om pah hi. Lai Siangtho sungah kankhiat dingin ah pen ka hanciam pah hi. Himah taleh Sabbath pen Saturday pan Sunday ah a kikhelna Lai Siangtho sungah pen ka mu ngei kei hi. Malkhat zong ka mu zo kei hi. YouTube sungah Adventist event pa kiangah pai kik in ah ama thugen ahi Sabbath ni le hun nunung thute pen tel thei ka hih manin ah hih Seventh Day Adventist pawlpi pen Pasian pawlpi man hi ci-in ah ka sang thei hi. Online panin ah Adventist pawlpi khat address ka muh ciangin, tua lai munah va pai in ah Pasian thute kikumkhawm in ah ka hawh zel hi. Bang hangin ka neu lai in ah hih zah in genthei ka hiam cih ka ngaihsut ciangin ah khiatna damdam in ka thei pan hi. Hih pen Pasian hang na hi peuhmah lo in ah a mawhna hang le kei le ka lawmte i deihtelna hang na hi zaw hi. David in Late 16 a neu 4 sungah Pasian dang nung a zui mite dahna kibehlap semsem ding hi na ci hi. Kum 26 ka phak ciangin ah tui ka kiphum hi. Tu-in ahih leh Dublin khua a Adventist pawlpi ah ka kikhopna ah ka muh ahi Jonah tawh nuamtakin ah innkuan khat in ah ka om thei ta uh hi. Amah zong Ireland a kituiphum ahi hi. Ka nih un pawlpi ah Lai Siangtho hilh in ah, Lai Siangtho hilhnate semkhawm in ah mite pantah hi ung. Tua banah ka sep lai ding uh pen, ka mailam ding thu pen Pasian ka dong uh hi. 2017 kum Sabbath 13na mission sumpi khenkhat tawh Ireland gam Asel tenna khuapi ahi Dublin khuapi a pawlpi biakinn ding le kipawlkhopna phualpi lam nadingin nong huh man un lungdam mahmah ung. Topa in a zah tampi in ah hong phungvuh lai ta hen. Hello. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Tuni Pasian hehpihna tawh Sabbath School lesson te zom kik thei manin ah lungdam hang. I biakinn ah a nih veina hun ka ngahna hi ding hi. Siapa thusiamna hi in ah ama i hun zat ding kim lai hong hawm ahih manin lungdam ing. Zan ni mahmah in na ngah ka hih manin hih zong accident mah hi zel hi ci-in ah lungdam kawm in ah na sang pah ing. In ah zan nitak Zoom meeting ah lesson a na kuppih zong om nu cin, live a na ngai kik zong om nu teh. Tampi tak tua zong kigen khin ahih manin ah tua sunga kigente huam khin zo kei ni. Ahi zongin ah tuni in ah hih thei zah kikumto nuam ahih manin ah thungetna khat nei phot ni. Kong biak uh Jehovah Topa Pasian, nangmah in a piang ding thute nong hilh khin a, tua a piang thute ahi zongin a piang lai ding thute Nangma kamsangte tungtawnin na mite nong lahkhol zo a, mawk pianin ama thu tawmin bung le bangin hong suak ahi kei a, nangma kammal sungah ciantakin nong lahsa thute sinto in kikumto ding ka hih manun, Kha Siangtho Pasian in nong ompih inla, ka pulak uh kammalte a za a ngai pawlpi mi, leitung bup tuama om Adventist pawlpi mite adingin kilamthakna le thuman theihthakna ahi dingin Kha Siangtho Pasian nong ompih ding lunggulhin Jesu Khrist min suan Kha Siangtho ap ngenin kong kiap hi, kong biak Topa Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei. Pasian hehpihna tawh tun Malaysia pawl Sabbath School lesson a bu-in i neih theih loh hangin ah, online ah zong ahi zongin ah PDF tawh kinei thei manin ah, a zenzen in ah Zolai ngiat tawh sim nuamte in ah Adult Sabbath School Lesson a kici Sia Dam Mang i bawl zong application, Android a dei zongin ah iOS a dei ahi zongin ah om ding hi. Tuate zong na dawng lo un, tua tak panin nong kisim thei ding hi. Tuni lesson 11na kitungto ta in ah i thulu pen Lai Siangtho le genkholhna, Lai Siangtho le hilhkholhna, prophecy. Ci ni in ah tu in ah 12 sat dih hi ta in ah minute 10 nai lang panin ah minute 45 khawng la to ni. Kamngah Lai Siangtho pen i Zolai Siangtho sunga sangin ah hiah KJV sunga a kilet Oh. Kimu zo kei. Ci ni in ah i kamngah ding pen hiah kei let tawmna ci ni in maw, KJV sung dan in ah sim ni in ah. Amah in kei kiangah ni 2300 hi ding a, tua khit ciangin biakbuk kisiansuah ding hi, hong ci hi. Daniel lian 8 a neu 14, KJV sung pan hi. Ni 2300 hi ding a, tua a cin khit ciangin ah biakbuk kisiansuah ding hi, ci-in ah hong gen hi. Lai Siangtho genkholhnate pen i nasepnate le eima i nuntakna dingin ah, khalam nuntakna dingin ah a thupi le kantak sintak ahi hi. Topa Jesu ngiat in zong ah Johan lian 14 a neu 29 le Johan lian 13 a neu 19te ah bang na ci hiam cih leh, a thu hong pian taktak ciangin ka thugennate na up theih nadingun a pian ma-in hong genkhia ka hi hi, hong genkhol ka hi hi, ci-in ah na gen hi. Tua ahih manin ah a thu a pian taktak ma-in ah eite in ah i up theih nadingin ah Lai Siangtho sungah hong genkhol ahi hi. Genkholhna thute a tangtun kawmin tangthu suak cih i mu ding hi. Hih genkholhna thute pen sinto kawm hong pai toto in ah tangthu hong hi to zelzel hi. Genkholhna thute tangtunna tangthu sung i muh banah biakna puahphatna sungah Pasian ompihna i sin ding a, kidona lianpi, kidona lianpi tawp dongin ah Pasian in ah hong makaihna zong kimu ding hi. Kidona lianpi cih ciangin ah hih khuamialpi sunga om dawimangpa le khuavakta ahi Topa Jesu i kidona thu a gen nuam ihi hi. Lesson nunglam in ah zong sin khin in ah hih genkholhna thu, prophecy i sin ciangin ah, sanzia thupi thum om in ah, preterism ci-in ah a beisa hi cih mah. Nung in ah lesson ah hong pai khin ah preterism. Hih pen a mukhia pen Catholic Jesuit Paul Louis Alcazar kici in ah, amah pen 1554 pan 1613 kikal in ah nungta in ah ama i muhkhiat ahi hi. Hih tangthu, hih sunga genkholhna kici khempeuh Daniel le Mangmuhna bu sunga teng, Lahkhiatna bu sunga teng khempeuh pen a beisa hi cih ama i muhna ahi hi. Tua ciangin ah khat leuleu pen futurism ci-in ah Hong piang lai ding hi. Ahi zongin ah tung nai lo hi. I mailamah om hi cih upna hi in ah, hih pen Jesuit-te mah Manuel Lukandza, church history a sinte na thei ni in ah, Manuel Lukandza le Francisco Ribera te i muhkhiat hi in ah, hih laibu ama i gelhna tungtawn in ah Catholic pawlpi in zong ama i laibute khaktansak hi, na phal lo uh hi. Ci ni in ah ei Adventist pawlpi in ah le Protestant pawlkhatte in ah historicism ci in ah tangthu tawh tonto khawm hi ci in ah kisang hi. Mata, hi takah historicism maw. Tangthu tawh kitonkhawm i cih ciangin ah Daniel a lian 2 sungah genkholhna bulom tang honkhat na om in ah, Daniel a lian 2 sunga Nebuchadnezzar kumpipa in ah a theih zawh loh a mang ci ni in ah, mugige tel mahmah napi in ah a mang, a mangngilh, a phawk nawn loh thu le Daniel a lian 7 le Daniel a lian 8 sunga thu teng khempeuh pen kizawi tawn in ah a khiatna khat hi ci in ah i gen nuam hi. Hi takah Daniel a lian 2 sungah milimpi na mang mat in ah, tua milimpi i a lutang pen Daniel in ah, kumpipa aw, hih a lu pen kham hi a, nangmah na hi hi, ci in ah na gen hi. Nangmah na hi hi a cih khit ciangin ah, hih na gam pen kip den lo ding a, nang sangin ah a thanem zaw, ahi zongin ah a khauh zaw kumpi hong khang ding hi, ci in ah na gen hi. Ahi zongin ah tua laitakin ah pen a gam genkhol nai lo hi. Tua ciangin ah tua sangin ah a khauh zaw, ahi zongin ah a thanem zaw, kham, ngun, ciangin ah sumngo ci in ah, sumngo om ding hi ci in ah, hong piang ding hi ci in ah gen hi. Tua khit ciang sumngo khit ciangin ah sik hi ding a, sik pen khauh cih takin khauh in ah, ahi zongin ah tua sik khit ciangin ah sik le buan hong kihel ding a, cikmah hun ah kigawmkhawm thei lo in ah, tua lim na et laitakin ah kuama lawn loh, kuama i lot ahi lo in ah, suangtumpi gamlapi panin ah hong leng in ah, tua milimpi a khe hong kha in ah, puk in ah, tua suangtum khang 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 in ah leitung dim hi, ci in ah na gen hi. Tua ciangin ah Daniel lian 7 ah Daniel a lian 7-na bang na om hiam cih leh, humpi. Tua ciangin ah vompi, tua ciangin ah kamkei, tua ciangin ah sapi lina, sapi lina pen lauhuai in ah a min gen thei lo hi. Tua ciangin ah kineu ci in ah na gen hi. Tua ciangin ah Daniel lian 8-na sungah tutal, tua ciangin ah keltal, tua khit ciangin ah ki khat om in ah, tua in ah a ki in ah a vei le tak hi ci in ah a phei lam in ah khawh in ah, tua ciangin ah kino khat a van lamdawk in ah dingto in ah om hi ci in ah na gen hi. Hi takah humpi i cih ciangin ah Babylon kumpi a na genna hi a, dena Daniel lian 2 sunga kham tawh a kibang ahi hi. Tua khit ciangin ah vompi, Daniel lian 7 a vompi i cih leh Daniel a lian 8 a tutal i cih pen a kawk kibang a, Medo-Persia kumpi nih kikop hi. Hih vompi pen a keng langkhat niam zaw a ci hi. Tua ciangah tu zong a thahatna kikim lo ci-in ah na gen hi. Tua mah bangin ah Medo le Persia te pen gam nih kikop ahih manin ah a gam nihte i thahatna pen kibang lo in ah, gam khat thahat zaw hi ci-in ah na gen hi. Tua khit ciangin ah kamkei, kamkei pen ganhing lakah ci-in ah a thahat pen hi lo in napi in ah manlang cih takin ah manlang hi. Tua in ah Greek kumpi gam a gen nuam hi a, Alexander the Great i minthanna hun tawh kituakto in ah tangthu in ah na gento hi. Daniel lian 8 sungah keltal ci-in ah na gen hi. A khiatna le a kawknop kibang vive uh ahi hi. Tua ciangin ah sapi lina ci-in ah Daniel lian 7 ah a min a gen theih loh, a lauhuai sapi, a min zong thei keng ei, lauhuai ei ci-in ah a gen. Hua takah a keng lam maw, milim hi leh a keng, a khe a ngalsuk teng hi in ah, Daniel lian 7 ah sapi lina ci-in ah a lim min gen thei lua, Daniel lian 8na hi leh ki in ah a vei le tak khoih kawikawi hi ci hi. Tua cihnopna kumpi gam hon khat suzan in ah kumpi gam gam thumte suzan in ah gam khatin dingto hi cih den ciang ah themkhat i gen man a le i phawk man le themkhat gen suk kik ni. Tua ciangin ah Daniel lian 7 sungah kineu ci-in ah tua den a sapi lina panin ah kineu khat hong pokhia in ah tua pen Papal Rome ci-in ah biakna lam makai Rome te genna ahi hi. Daniel lian 8na ah zong tua ki in ah van holhto in ah dingto in ah om hi ci-in ah gen hi. Tua thu themkhat den ciangin ah Daniel lian 8 a neu 14, Daniel a lian 7 a neu 13 cihte siksan in ah themkhat gen kik ding hi hang. Hih takah Daniel a lian 7 le 8na sunga genkholhna thute pen a tamzaw ci-in ah Protestant a kici Catholic panah a pusuak 1550, 1500 kim Martin Luther te i hong patkhiat Catholic a deih lo le Catholic panah a pusuak teng khempeuh in ah hih Daniel lian 7 le 8 ahi zongin ah Daniel a lian 2na sunga teng khempeuh in ah tangthu tawh kiton in ah kino in ah kino in ah Catholic hi, ahih kei leh Papacy hi ci-in ah kawk uh hi. Tuni dongin ah Seventh Day Adventist te in ah lenkip hi. Ahi zongin ah sanggam Protestant te in ah hong letkippih nawn lo in ah amaute tawh khut kilen in ah na hong semkhawm pian ta uh hi. Bang hiam cih leh ecumenism ci-in ah, ecumenism cih ciangin ah leitung bup nasepkhopna in ah kipawlkhopna cih hi a, biakna vai-ah hih bangin ah kitelkhialhna ahi zongin ah i mawhnate kiphawk gige in ah hi den leng i nasepna tangzai kenteh. Ko na nu uh ahi Catholic pawlpi khial ung ci-in ah mawhthumnate zong a beisa hun lai-in ah Protestant-te tungah nong na nei khin uh a, tua ciangin ah hih takah lamdang takin ah i Protestant pihte in ah ong na ei tawh a don, a dinkhop zawh lohna thu pen tangthu khempeuh a beisa ahih manin ah mangngilh bawltan in ah tua in ah khut kilen in ah kalsuan khawm ni cih siksan uh ahih manin ah kalsuan khawm nawn lo in ah hih tangthu teng maimangsak in ah a thak in ah khut kilen in ah sep dih peuhpeuh sem khawm in ah Pasian adingin ah mapang khawm ni cih ecumenism siksan uh ahih manin ah eite tawh Seventh Day Adventist pawlpite tawh kibang in ah letna khat, interpretation khat ah len nawn khawm nawn lo in ah a let dan uh a tuampi in ah hong paita uh hi cih themkhat i kiphawk ding deih hang. Sunday ni tua teng ci ni in ah, themkhat a kician zaw in ah a nung lam ah pai kik ni in maw. Monday ni ah hih tu tung lesson pen Daniel a sungbup nungkuata i sin teng pian tawh kibang in ah themkhat kikawm si e, niainuai aw na cih khak uh leh nong na telsiam unla, i lesson gelhte in ah Lai Siangtho kammal pen tangthu hi, tangthu tawh ton hi cihna a sinpiahna ahih manin ah nong na telsiampih ding uh lunggulh hang. Monday ni lesson ah en to leng ah year day principle ci-in ah kum ni, ni khat ciangin ah kum khatin na sim ding hi. Hih pen genkholhna thu na tuat ciangin ah genkholhna na khiat dan ding hi ci-in ah gen hi. Kum ni thu i siksan ciangin ah, Gamlak Vakna lian 14 a neu 34 le Ezekiel lian 4 a neu 6. Gamlak Vakna lian 14 a neu 34 le Ezekiel lian 4 a neu 6. Tua tak a Siampi Laibu a lian 20 le kimu zo kei. Tua sungah khat om in cin, tua teng siksan in ah hih Mangmuhna thu i gen ciangin ah, hilhkholhna thu i gen ciangin ah, ni khat pen kum khat hi ci-in ah kisiksan hi. Topa Jesu in ah Luka lian 13 a neu 31, 34 sungah bang na ci hiam cih leh, a Lai Siangtho kammal sim ni aw. Luka lian 13 a neu 31 panin ah 34. Tua hun laitakin Jesu kiangah Farisee-te pawlkhat va pai uh a, ama kiangah, "Hih lai nusia in mundang khatpeuh ah pai in, Herod in nang hong that nuam hi," a ci uh hi. 32. Amah in, "Pai in, tua ngia kiangah, 'Tuni le zing ciang dawite hawlkhia in mite ka damsak ding a, a ni thumna ni-in ka tupna ka tung ding hi,' ci hi," ci-in va gen un. 33. "Bangbang ahi zongin tuni, zing ciang le thai ciang ka vakvak lai ding hi. Ahang in Jerusalem pualamah kamsang kuamah a si thei peuhmah kei ding hi." 34. "Jerusalem aw, Jerusalem aw, kamsangte that a, nang kianga hong kisawlte suangin a deng nang, akpi in a note a khanuai-ah a khop bangin na tate ka khop nop hangin nang na ut kei hi." Hih takah Topa Jesu in bang kammal zang, "Tuni, zing ciang in ah dawite hawlkhia in ah, micinate damsak in ah, ni thumna ni-in ah ka tupna ka tung ding hi," ci hi. Topa Jesu hih leitungah hong vak sungin ah kum 3 le lang sawt hi ci-in ah i theihsa ciat ahi hi. Tua ahih manin ah kum 3 sung na suak taktakin ah sem in ah, a kum thumna a cin ciangin ah Calvary mualah amah a sih ding a genkholh ahi hi. Tua ahih manin ah hih munah ni khat pen kum khat in ah Topa Jesu in ah a na zat ahi hi. Eite i phuahtawm le eite i deihkaihtawm hi lo in ah, Lai Siangtho sungah zong Topa Jesu ngiat in ah ni khat pen kum khat in na zang ahi hi. "Tuni, zing ciang le thai ciang ka vakvak lai ding hi. Ahang in Jerusalem pualamah kamsang kuamah a si thei peuhmah kei hi." Topa Jesu pen a sih ding mun Jerusalem khuasung mah hi ding a, mundang gamdangah a si kei ding hi ci-in ah a genkholhna thu ahi hi. Hih takah genkholhna thu i gen ciangin ah, a haksa thu khatah hih nite pen a taktakin ah literally ci-in ah ni 2300 dena i gen maw, i kam ngah. Amah in kei kiangah ni 2300 hi ding a, tua khit ciangin ah biakbuk kisiansuah ding hi hong ci hi, cih pen ni 2300 lian tuatsuk leulau leng kum 6 le a lang khawng bek pha hi. Ahi zongin ah tua 2300 sunga a piang ding thu teng khempeuh pen Daniel in hong gen ciangin ah sau cihtakin sau hi. Tua ahih manin ah kum 6 le lang sungin a kizo thei thu hi lo a, a kizo thei pak zong hi lo hi. Tua ahih manin ah hih ni khat pen kum khat hi i cih theih nadingin ah bangte tawh etkak in ah kisin hiam cih leh, a masa in ah thu thum om a, a masa in ah sapi le kite in kumpite a cih mah bangin a hunte zong ama khan hun mah hisuk pah lel hi. Sapi le kite pen a kammal bang lianin kila thei lo hi. Tua ahih manin ah hih sapi, vompi ahi zongin ah, humpi ahi zongin ah, kamkei ahi zongin ah, a kammal bang lianin va la leng khiatna hong nei lo. Ahih manin ah hihte pen a limcing, limla, limpua hi ci-in ah kila hi. Tua mah bangin ah hih ni 2300 zong a lim hi in ah, a gennop taktak pen a sauzaw hi ci-in ah kila hi. A nihna, genkholhna sungah kumpi tampi in kum zalom tampi huam uh a, tuate bang pen a kammal om bang lianlianin khia hi leng hi thei lo hi. Kum ni thukhun mah tawh khat ciang bekin a hi thei lo ding thu khat pen a hi thei thu khat hong suak thei hi. Kum ni thukhun i zat ciang bekin ah a khiatna hong man thei hi. Bang hiam cih leh den a i gen mah bangin ah ni 2300 i cih pen ni kum khat in ah 360 om ci-in ah Jewish calendar te in ah na sim ahih manin ah, hih genkholhna i tuat ciangin ah kum khat pen ni 360 tawh tuat hi hang. Tua danin tuat leng kum 6 le kha 38, kum 6 le kha 3 le a lang khawng bek huam hi. Tua ahih manin ah hih hun pen a ni lianin ah la hi leng khiatna hong nei lo hi. Tua ciangin ah a thumna a tawpna penpen ah hun a kipiate nangawn zong limpua hun vive ahi uh hi. Daniel lian 8 a neu 14 sungah ni 2300 ahih kei leh zingsang le nitak biakpiakna 2300 vei ci ahih manin ah a kammal lianin la hi leng zong kum 2300 cihna mah hong suak hi. Tua ciang hi takah a lamdang khat leuleu ah ni 2300 thu ah Daniel lian 9 neu 24 panin ah 27 sungah kal 70 thu genkholhna na om in ah Jerusalem lamkik nading thu a kipat hun a kipanin ah sathau kinilhpa pen tua kal 70na kithat ding hi ci hi. Tua pen hiah diagram en ni in ah. Aw, hih pen 1260 hi pan lai. Hih takah ni 2300 hi ding a, tua khit ciangin ah biakbuk kisiansuah ding hi cih Daniel lian 8 a neu 14 pen Daniel in tel zo lo hi. Bang thu hi ding hiam ci-in ah ngaihsun in ah lungmang in ah om hi. Tua zawh kum 10 khit ciangin ah a mang Gabriel in ah a hilh dingin ah hong pai in ah Daniel lian 9 a neu 24na ah kal 70 thu na gen kik hi. Tua kal 70 thu a gen kikna ah tua kal 70 a bei ciangin ah siangthopa thuman lopi in ah a ngawng kitan ding hi, ahih kei leh kithat ding hi ci-in ah gen hi. Ahi zongin ah tua kal 70 na sim theih nadingin ah a kipatna hun pen Jerusalem biakinnpi kilamkik ding panin na sim ding hi ci hi. Ezra bang zai ta, Ezra lian 7 bang zai ta, Kimpu. Kimu zo lo maw? Ezra sungah ci ni maw? PowerPoint om in cin, PowerPoint ah kitel in cin. 7:14 pan 26 maw? Aw, 12. Ezra 12, a neu 14 pan 26 ci. Tua sungah en leng ah, Artaxerxes kumpipa in ah Jerusalem biakinnpi a lamkik ding ama i man zawh kum thumna in ah thu pia hi. Tua pen bang kum ah a kituak hiam cih leh BC 457 ah hong kituak hi. Tua panin ah simto in ah kal 70 cih ahih manin ah kal khat ah ni 7 om in ah ni khat pen kum khat in simto leng kum 400 le kum 90 hong cingto ding hi. Tua pen simto in ah hi leng, AD 27 na ah kal 60 le kal nihna maw, siangthopa sathau kinilh in ah, tua ciangin ah kal 60 le kal kuana ah siangthopa sathau kinilh in ah, 70na ah sathau a kinilh khit ciangin ah amah thuman lo mipi in ah kithat hi. Tua pen AD 31na piang hi. Hih thu i gen ciangin ah themkhat a gen hak pian bialbual ah AD beem le BC beem om lingleng in ah tua takah a ni themkhat kipelh thei hi. Kum 457 panin ah simto in ah kal khat sung kum 7 sungin ah biakinnpi kilam khin in ah BC 408 in ah kizo hi. Tua panin ah paito suak in ah AD 27 in ah kal 60 le kal kuana maw, Topa Jesu sathau kinilh in ah Jordan gun ah tui kiphum hi. Tua khit ciangin ah 37, kal 70 i a kal laizang, kal 70na i a kal laizang ah Topa Jesu kithat in ah migilote khut sungah kipia hi. Hih kal 70 pen a sauzaw ni 2300 panin kidokkhia hi ci-in ah Daniel lian 9 a neu 24 ah gen ahih manin ah dokkhia cih ciangin ah tuam bilvel in ah koihkhia, kua ading, mite ading le khuapi siangtho adingin ah kikoihkhia hi ci-in ah a tungah kimu hi. Tua ahih manin ah hih ni 2300 ahih kei leh kum 2000 le kum 300 panin ah kal 70 ahih kei leh kum 4 le kum 90 koihkhia in ah hi leng kal 70, kum 4 le kum 90 a beina pen AD 34 hi. AD 34 in ah bang thu piang hiam cih leh Stephen suang tawh kidenglum hi. A kidenlup ma-in ah bang ci hiam cih leh, sanggamte aw, note tungah i pu Moses, Mosi hun panin ah Pasian in thu hong gen zo hi. A kamsangte note kiangah hong sawl in ah, note nial in ah suang tawh na denglum uh hi. Note kiangah hong kisawl kamsang peuhpeuh suang tawh denglum in na that uh hi. Tuni-in amah mah ngiat note lakah hong teng in ah, Jesu mahmah, Nazareth khuami Jesu mahmah note lakah hong teng in ah, Jerusalem khuanawl daipam ah singlamteh tungah na khailum khin uh hi, a cih ciangin ah mipite heh in ah suang tawh na denglum uh hi. Hih pen khuapi siangtho le a mite adingin ah a sehkholh kal 70 liuleu hi a, tua kal 70na a cin ciangin ah a mite in ah thuman sang zo lo in ah hih Messiah ahi zongin ah honkhiapa, a kikamciampa a san zawh loh man un ah amaute tungah a tung khensatna le hun ciangtan a beina ahi hi. Tua panin ah paito suak in ah kum 2000 le kum 300 a cinna AD 1844 in ah dawpkholh thukhenna ci-in ah thukhenna khat hong tung kik hi. Den in ah i limte ah a tawpna lamah thukhenna ta, thukhenna ta a kigen ahi hi. Hih takah i gen khak loh tham themkhat, a nawngkai ci-in maw, kino cih khat om in ah, hih kineu pen Daniel lian 7 ah zong om in ah, a lian 8 ah zong om hi. A masa Daniel a lian 7, a lian 8na sungahte a gen nop uh kibang hi. A khatna, a nihna kino hi ci tuak uh hi. Tua ciangin ah a nihna, amaute in ah bawlsia uh hi. Tua ciangin ah a thumna, amau le amau kiliansak in ah, kamsia, kamnin, a kihhuai kam hong pau uh hi. A lina, amaute in ah Pasian mite mungtupin nei uh hi. Pasian mite bawlsiat hong sawm uh hi. A ngana, amaute pen tua a kigenkhol hun tawh kituakto in ah hong gamtang uh hi. A gukna, amaute pen tua bang a gamtatna uh kizom suak in ah hun bei dongin ah omto suak in ah, a sagihna, tua kineute nih pen, tua kineute nih pen vangliatna mihing i hih zawh loh Pasian i vangin ah amaute susia hi ci-in ah Daniel lian 8 a neu 25 hi zongin ah Daniel lian 7 a neu 11, 26te ah kilang hi. Tua leh hih kineu bang hi mawk hiam? Ki hi tuak napi in ah bang kilamdanna nei hiam cih themkhat i et kul hi. Kumpi gam masa, dena i gen zualzual, a masa pen a i gen ahi Babylon humpi ahi zongin ah, kham ahi zongin ah Babylon ci-in ah na gen hi hang. Ama zomah Medo Persia ci-in ah, a thumna Greeks ci-in ah, tua khit ciangin ah a lina Roma Empire hong khang hi. Hihte khit ciangin ah ki li, ki thum hong po in ah ki khat, tua ki thumte kibotkhia in ah ki khat hong ding hi cih khawng zong om in ah, tua ki bang hiam, ki 10 lakah ki thum kibotkhia in ah ki khat hong dingto cih khawng tangthu sungah nam bialbual in ah, hih ki in ah bang hiam ci-in ah i gen ciangin ah themkhat, a buaihuai khat ah mimal le a mi tua hi cih gennopna hi zaw lo in ah, a pai hawlpi gennopna hi in ah, ama i nasep zia, ama i characteristic, ama i nuntak zia le ama i om zia teng khempeuh i etsuk ciangin ah bangci, dena i gen mah bangin ah amah le amah kiliansak tawm in ah ukna a za, aana a nei za a neite bawlsia in ah, tua khit ciangin ah kam lianpipi pau in a kihhuai kam pau in ah, tua ciangin ah hunte khek in ah hun bei dongin ah om ding ci ahih manin ah hih pen papacy ahih kei leh Papal Rome hi ci-in ah i lesson in ah hong hilh hi. Bang hang hiam cih leh hih takah themkhat i telsiam ding in ah vantung biakbuk kininsak hi. Bang hiam cih leh ni 2300 hi ding a, tua khit ciang biakbuk kisiansuah ding hi ci ahih manin ah a kisiansuah a kul biakbuk pen a ninsak om cihna ahi hi. Daniel lian 8 a neu 14 ah tua bangin gen a, Daniel lian 7 a neu 25te ah bek kik in ah sim kik leng, kam lianpi pau in ah amah in ah vantung a om thuneite do in ah zahko in ah hunte le thukhamte khel sawm hi ci-in ah na gen hi. Tangthu sungah i et ciangin ah 1545 kum Trent Council ah bang piang hiam cih leh mi siangtho ci ni in ah, mi siangtho i cih ciangin ah hih Catholic sungah siampite, Father-te maw, in ah mihing mawh nei mite adingin ah intercessor, palai sepsak thei, mawh sutsak thei ci-in ah thukhun hong bawl uh hi. Tangthu sungah om hi. Council of Trent panin ah a kikipsak ahi. Tuni dong iah tua pen kizomto suak hi. Dena i sim kineu in ah hun bei dongin ah zomto suak ding hi ci ahih manin ah hih nasepnate vantunga Topa Jesu i nasep ahi mawh maisakna nasep, mawh nei mite adinah thumsakna nasep ahi zonginah tua teng khempeuh pen hih kineute inah hong sem ahih maninah hih pen papacy hi, ahih kei leh Papal Rome hi ci-inah eite inah a gen i hi hi. Daniel lian 2, Daniel lian 7 a neu, a lian 8te ah i et cianginah hun beikuanah a piang ding ahi thukhenna om tuak hi. Suangtum ahi zonginah tua cianginah ki ahi zonginah tua ciang a tawpna penah tua kite pen a nih inah vanglian khut inah Pa Pasian inah susia ding hi cihnate hiah i gen khin zo hi. Tua ahih maninah hih genkholhnate pen a beisa huna preterism a beisa hi cih siuseu hileh tu huna thupiang le tu laitaka a gamtat ziate uh tawh hong kituak thei lo dih a, hih kineu i cih pen a kua hiam cih identify kikawkkhia thei lo inah kimukhia thei lo dih hi. Tua ahih maninah historism i zat cianginah tangthu tawh kizawi tawn hi, tangthu tawh tonkhawm hi cih i pom cianginah aw hih kineu pen tua hi ci-inah kikawk thei ahi hi. Ni 2300 a cin khit ciangin biakbuk kisiansuah ding ci ahih maninah tua biakbuk koici kisiansuah ding hiam? Hih takah Topa Jesu hong pai ma diakinah dena i gen 1260 tua thu themkhat bek kik ni aw. Tu-inah 1260 thu gen kik ni. Hun khat, hun nih le lang, ahih kei leh kha 40 le kha nih, ahih kei leh ni 1260 sung ukna aana amah kipia hi ci-inah Mangmuhna ahi zonginah Daniel sungah kigelh hi. Dena i gensa mah banginah genkholhna i gen cianginah ni khat pen kum khatin kiseh hi. Tua ahih maninah kha 40 le kha nih i cih pen sagih tawh khangsak lengah ni 1260 hong cing hi. Tua ahih maninah ni khat pen kum khat hi to leh kum 1260 hong cing ding hi. Tua khit cianginah hia ni 1260 pen tua cin koih ninah kum hun khat, hun nih le hun lang cinah na gen inah i Zolai Siangtho ah kum thum le a lang cinah direct in na gen hi. Hun khat, hun nih le hun lang, kum thum le lang sung hi a, kum khat pen dena i gen mah banah Jewish calendar tenah a tuat uh cianah Jewish calendar ah kum khat ah ni 360 om hi. Tua ahih maninah 360 nih vei le a lang khat vei tuat lengah kum 1260 hong cing hi. Hih pen bang hun pana kipan hiam i cih cianginah Paul inah Thessaloni sungah a genkholh mah banginah langpang pa inah vantung biakbuk le vantunga nasepna khempeuh kosiat a kipat paninah kisim ding hi ci ahih maninah AD 538 paninah kisim inah tua hun laitakinah bang thu piang hiam cihleh mun khat peuhpeuh ah a om bishop cinin tua lai-inah pope kicinah bishop-te pen a za kikim hi. Bishop khempeuh a za kikim, gentehna inah KL a om bishop zong bishop hi pah, kibang lel, tua cianginah ya Thai a om bishop zong bishop hi lel inah a za uh kikim, a hih theihna uh kibang hi. Ahi zonginah Justinian kumpipa inah Heruli, Vandals le Ostrogoth-te hong zawh khit cianginah ki thum botkhia inah hong hepkhiat khit ciangin 538 cianginah Rome a om bishop pen bel bishop lian pen hi ding hi, a dangte sangin ah a lian pen ding hi ci-in ah Justinian, Emperor Justinian in ah hong kipsak hi. Tua a kipanin ah a kisimto hi-in ah, bang hun ah hong bei hiam cih leh, si dektaka liamma a ngah, Mangmuhna lian 13, si dektaka liamma ngah sapi in ah hong dam kik ding hi cih genkholhna, liamma a ngah tua sapi hong liam ciang dong kigen in ah, 1798 Napoleon i galkap mang Tibertia in ah Pope Pius the Sixth, Pope Pius gukna pa va man in ah, kha nih sung thongkhia in ah, tua panin ah amah hong si hi. Tua panin ah Catholic-te i Pope ahi zongin ah, Bishop ahi zongin ah, bangmah tang ngam nawn lo in ah, thuneihna khempeuh mialcip hi. Tua ahih manin ah hih a si dektak liamma a ngah sapi ciang dong huam in ah kum 1260 sung sawt hi. Tua sapi a dam kik liamma a ngah khit a sawt lo in ah hih thukhenna kipan ding hi ci-in ah Daniel lian 9 neu 24 ah na gen ahih manin ah, tua pen 1844 kum in ah vantungmi thum tangkona nasia takin ah hong kitangko in ah, tua panin ah thukhenna kipan hi ci-in ah eite in ah i sang hi. Hih thukhenna i cih pen dawpkholh thukhenna, investigative, gentehna in ah, mi khat in ah hih tengah mi kithat a om henla hi leh a thu teng khempeuh i va kan, i va dawpna hi in ah, thukhenna, sihdan kipiakna hi nai lo in ah, bangci, koi ciang ci-in ah, tayayong ah thu i dotna namtek hi. Investigative judgment kici hi pen mawhnei mite tungah hi lo zaw in ah, gupkhiatna ngah ding mite a dingin ah dawpkholh thukhenna hi in ah, kua mi dik in ah kua mi mawh ding hiam cih Topa Jesu in nasep ahi. Tu laitakin ah Hebru lian 13, Hebru sungah a gen mah bangin ah, eite adingin ah vantungah siampi lian khat bek i nei hi cih hi. Tua ahih manin ah sisan tawh, ganhing sisan tawh, bawngno sisan tawh, tuuno sisan tawh hi nawn lo in ah, amah mah i sisan tawh Topa Jesu in ah van biakbuk ah eite adingin ah siampi hong sepsak in ah, hehpihna tokhom mai-ah dingin ah eite adingin ah thumna hong neihsak hi. Tua pen 1844 ah kipanin ah eite adingin ah hong sepsak hi ci-in ah i sang hi. 2300 pen a kipatna BC 457 panin ah simto in ah, a tawpna thukhen kipatna 1844 ah hong bei hi cih i mu hi. Tua khit ciangin ah 1260 thu pen den a i gen bialbual mah bangin ah 538 in ah hong kipanin ah vangliatna khauh pen ahi nainganyi le biakna kop in ah kumpite a ut le khia thei in ah, a ut le amah in ah kumpi in bawl in ah, a deih peuh kumpi a suah thei bishop ahih kei leh pope i vangliatna hi in ah, tua hun sungin ah mi siangthote tangthu in a genna mak nga bang, mak nga val bang kithat ci-in ah kigen hi. Hih teng khempeuh pen 1260 sapi i vangliat hun sung hi. Ahi zongin ah 1798 ciangin ah si dektakin liamma ngah in ah zawmcip hi. Ahi zongin ah si lo in ah hong dam kik hi cih i dam gen kik ding hi. Tua pen tua ciang ci phot ni in ah. Typology. Khup nuam pian taih te maw. Typology ci-in ah, hih genkholhna sung khempeuh pen typology, limpua hi, limcing ziau hi ci-in ah gen hi hang. Ahi zongin ah typology sungah mi om taktak, a thupiang zong om taktak, tua bang kipawlnate zong om taktak hi cih Lai Siangtho Lui ahi zongin ah, Lai Siangtho Thak panin ah ahi zongin ah kimu thei hi. Tua lakah themkhat hiah ensuk pak ni in ah. Matthai a lian 12 a neu 40. Matthai a lian 12 a neu 40-na ah Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, Jonah in ah ngapi gil sungah sun thum le zan thum a om mah bangin ah Pasian Tapa in zong lei sungah sun thum le zan thum om ding hi ci-in ah na gen hi. Hihte pen a limpua, Topa Jesu pen, oh, han sungah sun thum le zan thum om takpi dei ve maw cih Jonah tangthu panin ah hong lak ahi hi. Johan lian 19 a neu 36 ah Israel mite gamlakah a pai laitakin ah gul ha ci-in ah, gu nei, gul gu neite in ah hong langin ah amaute tu in ah hong om hi. Tua ciangin ah Mosi tungah thu pia in ah, Mosi aw, dal gul, sumngo gul kha inla, tua gul na mite ensak in, amaute in damna ngah ding hi, ci-in ah gen hi. Tua mah zong pen hih takah Johan lian 19 neu 36 ah dal gul a khai mah bangin ah Topa Jesu singlamteh tungah kikhai ding hi. Dal gul a en mite in ah damna ngah in ah a nuntak mah bang un ah singlamteh tungah a kikhai mipa a en a upna tawh a sang mite in ah tawntung nuntakna ngah ding hi ci-in ah na gen hi. Johan lian 3 neu 10. Tua ciangin ah Johan lian 19 neu 36, ama guhte kitan lo ding hi ci-in ah na gen hi. Hih pen Mosi te in ah Egypt gam nusia dingin ah paisansa a nek laitakin ah bangci bawl hiam cih leh, tuuno na go dih uh a, ahi zongin ah na hang dih uh hi. Tua tuuno a sa na nek uh ciangin ah na kuaitan kei dih uh a, a sa a vekin na ne dih uh hi, ci-in ah gen hi. A guhte kikuaitan lo ding a, a tua ci bangin ah na hang ziau dih uh hi ci hi. Topa Jesu a sih ciangin ah zong singlamteh tungah kikhai in ah, a guhte kisusia lo in ah, Arimathea khuami Joseph in ah singlamteh tung panin ah a luang la in ah han sungah na seng hi. A guh bangmah ci lo hi. Tua ciangin Rom a lian 5 neu 14, Rom a lian 5 neu 14 sungah Adam pen Jesu limcing hi-in ah na gen hi. Mi masa Adam pen eite adingin ah hotkhiatna mi masa ci-in ah, gah masa, tapa masa Topa Jesu hi ci-in ah na gen hi. Tua ciangin ah Johan lian 1 a neu 26-na ah, Johan lian 1 a neu 29-na ah tuipumpha John in ah, ka nunga hong paipa in ah kei sangin lianzaw pek hi. Amah in ah leitung mawhna a puakhia ding pa hi ci-in ah na tangko hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu pen Pasian tuuno hi ci-in ah na gen hi. Tua ahih manin ah tuu khanglui lai-in ah a na kigo ngekngek, zing le nitak biakpiakna ahi zongin ah kum khat khat vei thoihdamna a a kigo tuu in ah Topa Jesu limcing ahi hi ci-in ah na gen hi. Khai tua teng a huampi ci-in ah themkhat a tisa in ah, den in ah vantung biakbuk siansuah ding ci ahih manin ah bang hangin siansuah kul hiam cih themkhat i khup nadingin en pak ni maw. Vantung biakbuk bang hangin siansuah kul hiam? Zan nitakin ah Doctor Khai in ah dong in ah, ken bel a dawnna ngai man nawn lo. Bangci kidawn hiam tel keng maw. Vantung biakbuk bang hangin siansuah kul hiam? Cik in ah kua in ah ninsak hiam? Pai in ah Satan va paito in ah va ninsak kha hiam cih themkhat ensuk pak ni in ah, tua khit ciangin ah i lesson a khup hi ni. Daniel lian 7 a neu 25. Amah in Sangpenpa langpanna, amah in Sangpenpa langdona kampau ding a, a misiangte nengniamin a kisehsa hun le upadite khek ding a hanciam ding hi. Ama tungah hun khat le hun lang sung misiangthote a kipia ding hi. Hih takah hun khat, hun nih le hun lang cih ding hi in ah, gelhkhial in ah. Sangpenpa langdona kampau in misiangthote nengniamin a cih ciangin ah, bawlsia cihna hi. Dena i gensa mah bangin ah a lian pen pa bangin ah hong kibawl in ah i pau a poi a pa kei in ah Vicarius Filii Dei ci-in ah Pasian Tapa, vantung, leitung le leinuai a om ukna aana a nei a lian pen Pasian Tapa ka hi hi cihna za pop in ah a lukhu tungah suang in ah om hi. Tua ahih manin ah hih pen Pope hi ci-in ah i genna tua hang ahi hi. Sangpenpa Langpong in ah dena i gen mah bangin ah kum 1260 sung bawlsia in ah om hi. Tua khit ciangin ah dena i gensa mah bangin ah hih vantung biakbuk ah a kibawl ding, Topa Jesu bekin a sep ding ahi. Mawh neite adingin ah mawh thumsakna, mawh neite adingin ah sutna, sitni hong sepsak ding, palai hong sepsak ding, eite tang dingin ah hong ngetsak ding pen Topa Jesu bek hi napi in ah, tuni in ah sanggam Catholic-te in ah Father-te tungtawn in ah na neih uh a, Topa Jesu zong kisamsak lo, amaute khat le khat mawhna na kimaisak in ah mawhna kithumsak uh hi. Tua ahih manin ah vantung nasepna pen na nin, kininsak zo hi a cih pen hih ahi hi. Tua ahih manin ah hih nasepna khempeuh pen Topa Jesu in ah 1844 panin ah a kip in ah vantung biakbuk sungah hong sem in ah hong siangthosak hi cih tuni in ah i lesson tua teng ci ni in ah i tel bialbual kei ahi zongin ah a huam thei bangin ah sapi thu ni 2300, ni 2260 cih teng tua teng le hih teng khempeuh in ah limcing hi a, a taktakin lak theih hi lo hi. Lai Siangtho kammal khempeuh in ah a beisa hun a i sin mah bangin ah tangthu ahi zongin ah, genkholhna, tuni hi leh genkholhna hi cih i mu thei hi. 1844meisimple.org cih sungah zong hih 1844 thu le ni 2300 thu teltakin ah kisim thei ding hi. Daniel a lian 2 sunga limpi ahi zongin ah, a lian 7 sunga sapite, a lian 8 sunga sapite, a lim le a mel kibang lo hi mah na ta leh amaute genna khat bek hi a, kawkmun khat le gennop khat nei hi. Tua teng khempeuh pen a limcing ahi hi. Ukna aana kum 1260 sung a nei sapi in ah leitung bei dongin ah ukna lensuak ding hi cih tuni i lesson tua teng hisak ni in ah a zomah siate hun ap hi ni. Lungdam. Lungdam ei le. Tuni in ah Pastor David Lian, KLAC panin ah i ngetna tungtawn in ah Sabbath lesson kikupna hong makaih thei ahih manin ah lungdam hang. Happy Sabbath ci-in ah pawlpi mi khempeuhte hong nohset kik ing. Tuni in ah Topa hoihnate i mu to zel a, lametna lianpi tawh June kha ni 9 khit ciangin ah suakta takin ah biakpiakna nei dingin ah i lamen a, hi zong le ei a dingin ah a hoihzaw kumpi in hong gelsak ai diam? MCO pen RMCO ci-in ah Recovery, mate, Movement Control Order ci-in ah, mate, tua sanga zai zaw deuh ci mai ni, ahi hanga recovery ci-in ah, a masa bel CMCO ci, mate, conditional ci-in ah, ahi hanga recovery ci kik in ah, hi ci nopna a hun bel hong zai zaw deuh in ah, ahi hangin ah publicly taka, mate, pawten taka biakpiakna, mipi kaihkhopna pen hong phal nai lo ahih manin ah tuni in ah i pawlpi mite kong phawk mahmah uh a, bangbang hi leh hihte khempeuh pen eite tunga thunei ahi kumpite in ah eite hoih nadingin ah hong gelsak hi ci-in ah i lamen a, khuahunte ngaito in ah, khuahun hong hoih zawk deuh leh humselte kipan leng cih pen lunggulhna lianpi nei hang mate. Biakinn ah i kimu kei ta zongin ah humsel a veng a veng li mun li mun nga ah gel dingin ah tua khit ciangin ah tua dan a hun hong nei a mate biakinn ah teivuan tak i hih theih kei leh zong Sabbath ni zong pen i humsel dan mah a veng ah kikaikhawm in ah mate company neu kipan kik mah bangmah in ah siate upate zong kikhen mai dingin ah mate tua tawh hun nuam zang leng cih pen tuni-in ah i vision khat i gelna hi cih tuni-in hong zasak nuam ing. Khaih le, Topa in hong ompih in ah i pawlpi ah a na a gim cih bang leh mate mat le hen haksa a thuak tak om lo i hih manin ah lungdam hang. In ah tu laitakin ah, zan ah hong kiko ci mai ni, Hauvung pasal mate, Lesia Mall a Hauvung pasal tawng a, tua pen mat tuak ci-in ah ka zak kikna lian bel om kei in ah Sente tawh kikam tampi in ah tua pen tai ci-in ah tua zong thungetna phawk ni in ah tua khit ciangin ah i lungnop het loh ahi Tulsa unau mate a diakdiak in ah Zomi SDA te in ah tu laitakin ah Covid natna a thuak san laitak uh hi kici ahih manin ah tua zong thungetna phawk ni in ah ken a huam thungetna tuate i zongin ah nausuakte i zongin ah tua khit ciangin ah sumpite i zongin ah apna hong nei ning in ah tua khit ciang minute 5 minute 10 ahi zong mate khawl in ah tuni in ah Divine Service Pasian thu tangkona siapa Sia Kham Khen in ah Thailand panin ah hong nei kik ding online mah tawh mate hong nei kik ding ahih manin ah ngaklah hang. Topa'n thupha hong pia in ah hihte hun nuam takte i kiga muk i kivan zo in ah i kitun a mun i kitun zo kei ta zongin ah online tawh mel kimu in ah kiho thei in ah hun nuam tak ngah i hih manin ah lungdam hang. Kei le ken thungetna tomno khat hong nei ning. Halleluiah, vanglian ka biak ka Topa, lungdam ung ei. Tuni-in ah Topa Sia kha thum vilvel biakinn zuan thei lo in ah om hi mah le ung Topa. Online tungtawn in ah nangmah biakpiakna le nangmah thu tangkona Sabbath School lesson sinkhopnate hun nuam takte Topa nangman nong zangsak zel a, tuni-in ah Topa na tanote nangman nong kepna a diakdiak in ah tuni-in ah Malaysia a ka pawlpi mite, Zomite in ah natna siate thuak lo in ah Topa nangman nong ompih a, nasepte zong Topa Pasian aw, pawlkhat in ah sem kik thei, kipan kik thei manin ah lungdam ung. Topa nong it nong kepnate a hangin ah a thakin ah Topa lungdam hi ung. Tuni-in ah Topa Pasian, na mi mi citakte in ah nang a dingin ah sawma khat hong ciahpih kikna lungdam koh sumpite ahi zongin ah Topa nangma khut sungah kong ap uh hi. Nangman Topa Pasian aw, thupha hong pia in ah hong sangsansak a, na gam zaih nang ding le Topa a kisapnate Topa Pasian nangman nong guat a, nangman thupha na pia a, na zat na zek nang nangma khut sungah kong ap uh a, a pia na tanote nangman thupha hong piaksak in, na kamciam omsa mah bangin ah Topa nangman thupha pia a, sep le bawlna hihna khempeuh ah Topa Pasian thupha namkim hong piaksak ta in. Topa tuni-in ah ka pawlpi kikhawm thei lo hi mah le ung Topa Pasian aw, innkuan khat bangin ah Topa ki-it kiphawk in ah group tuamtuam panin ah tha kipia in ah ka om laitak un ah nangman Topa Pasian aw, dam lo siate om lo in ah Topa nong kep nong huaina tungtawn in ah lungdam ung ei. Tuni-in ah Topa Pasian aw, Malaysia ka omna uh Topa a hang bulpi ahi UN vaite Topa Pasian, tuni-in ah hong vansak den UNHCR panin ah makaite zongin ah Topa, gambel a ka om uh Topa Pasian aw, ka belhna gam uh ahi Malaysia Topa, kumpite zongin ah thunei hong ukte Topa Pasian, nangman thupha hong piaksak in ah amaute tungtawn mah panin ah Topa, na thuphate Topa Pasian hong muhsak zel man ah Topa na min kong phat hi. Tuni-in ah Topa Pasian, note sal a na tanna uh, na khuapi uh a cidam nading le a hauh nadingin ah thu ngen un. Tua hileh no a dingin ah a hau le nopsakna no zong na ngah ding uh hi a cih mah bangin ah, hih KL khuapi ah Topa na siate veng a Topa suakta takin ah mite in ah sep le bawlte kipan a ko gambelte in ah zong nasepte ka kipatna un ah Topa hong kihong a Topa hun nuam, hun limci, hun zalen tak Topa Pasian nangman hong piaksak ta in. Hih natnate Topa Pasian, hih Malaysia leitang panin ah Topa nangman amah in hong phiatsiangsak a, suakta taka Topa Pasian aw, biakpiakna sep le bawlnate ka zop theih nang uh leh Topa, mi kim in ah Topa Pasian, nangma thupha hangin ah Topa cidam takin ah ka nuntakna uh teh Topa ka zop theih nang uh na Kha Siangtho in hong ompih ta in. Topa nangman hong kem in, Topa nangman hong makaih in, na thupha nong itna a thakin ah na tanote tung mahmah Topa Pasian hong kilatsak nang leh ko na tanote a nungta Pasian kong biakna tungtawn in ah Topa, kong nget kong thumna tungtawn in ah Topa, hih Malaysia a mimalte a gam in ah Topa thupha ngah ngiat nang in ah nangma khut sungah kong ap uh hi. Ka nusiat uh Kawlgam a om ahi ko ka naute uh zong Topa nangman thupha nong piaksak a, natna siate ngah lo in ah Topa nong kepsakna tungtawn in ah lungdam ung. Tu laitakin ah Topa Pasian aw, ka vei uh leh thu ka nget den uh ahi Topa, Tulsa panin ah ka Zo mipihte, SDA mipihte ahi zongin ah Topa, natna ngah in ah Topa Pasian a om uh hi. Topa Pasian nangman a nuntaknate uh beisak lo a, hih natna tungah gualzo a Topa Pasian nangman kem a, Topa na makaih ngiat nang. Tuni in haksatna om lo hi lo a, haksatna sungah Topa nangman na ompihna le na gualzawhpihnate na tanote tung mahmah Topa Pasian nangman kilangsak in. Tuni in ah Topa ka kha tha bek tawh cih mah bangin ah Topa Pasian nangmah hong muang hong suang na tanote hong taisan lo a, Topa hih natna tungah ka gualzawh theih nang un ah nangman thupha hong pia, a nek le dawn uh tuisik bek ahi zongin ah Topa Pasian nangman thupha pia in ah Topa hih natna zawh nang in ah zatu hoih pen in ah hong zatsak ta in. Topa tuni in ah kalsim a Topa ka thunget uh ahi Topa Peter Khaipi ahi zongin ah Topa Sianu Lian Vung, Nuanuam ahi zongin ah Pa Thang Khan Lal ahi zongin ah Topa tuni in ah Numan Laitui panin ah ahi zongin ah Topa Pasian aw, tuni in ah ka gen kim theih lo om ding hi. Nu Daily Sun zong Topa Pasian aw ka phawk uh hi. Hih na tanote bek tham lo in ah Topa Pasian tuni in ah dam lo ka pawlpi sung uah om leh Topa nangman damnate hong piaksak in. Na Sabbath nopna le Topa damna thupha namkimte na tanote tung mahmah Topa Pasian nangman hong kilangsak in. Thongkiate zong Topa Pasian a min uh Topa, oh, gen kim thei lo hi ing. Topa Pasian nangman thupha hong piaksak in. Thong sungah zong Topa Pasian noptuamnate ngah a, Malaysia Topa Pasian, oh, thong sungah natnate kingah hi ci hi mah leh Topa na tanote nangman hong kepsak in. Tuni in ah Topa Pasian natna siate ngah lo in ah Topa sawt lo in ah suahtakna, Kawlgam ciah theihnate zongin ah Topa nangman na tanote nangman hong piaksak in, nangma khut sungah kong ap uh hi. Topa Pasian, Topa nangmah na hoih a, Topa nangmah na lian hi. Nangmah hong belte hong guaksuaksak ngei lo ka Pasian in ah Topa tuni in ah na tanote khat ciat nangman thupha hong piaksak a, diakdiak in ah Sabbath nite manpha taka Topa ka zat theih nang un ah nangman hong ompih a, zingthai ciangin ah Topa nasep ngah nai lo Topa ka pawlpi sung uah zong tampi tak om hi. Ka nek ka dawn uh zong kisam hi Topa. Inn sapung zong kisam hi. Jehovah Jireh na hihnate Topa Pasian, na mi siangtho mun tuamtuam, leitung mun tuamtuam panin ah Topa nangman huhnate nong puak a, mailam hun ah zong Topa Pasian nangman huhnate hong puak in aw Topa. Ka kisapnate uh Topa Pasian nangman, oh, nong sik nangin ah Topa na mi siangthote hong zangto zel dingin ah Topa na min kong phat hi. Sep le bawlte zong Topa Pasian aw ka kipat theih nang un ah khuahun hoihte hong pia a, Topa nangman nong kepto zel nangin ah nangma khut sungah kong ki-ap uh a, tuni kong ka vai khempeuh uah Topa nangma Kha Siangtho in nong ompih a, nangmah tawh hun bitak kipawl a, ka hun ka nuntakna uh nong zatpih a, nong gualzawhpih nang, hih thu teng Topa Jesu Khrist min suangin lungdam thu ko kawm naihpihna kong ngen uh hi Topa Pasian. Amen. Lungdam ei le.